Hoy les voy a presentar pero nada más es para decirle que nos llame este número 88866688. Es el único boleto doble que tenemos. Extraordinaria localidad, ¿ok? Y Sam Smith es la primera vez que viene a Monterrey. Un gran artista. Ha ganado premios, pero gran mejor artista nuevo, mejor canción del año, grabación del año, mejor álbum. Ya ha arrasado. Y así va a pasar cuando se presente aquí en la ley. Oiga, pues mire, pese a la auditoría que todavía no concluye en el patronato de bomberos y tantas protestas de los apagafuegos, la situación al interior de dicha institución de beneficencia se ha agravado y está colocando. Lo que hice es usar pegamento colorante, en este caso lo usé azul, un colorante azul. Usé también como para lo que miedo y esto usé líquido de lentilla y por último crema de hizo esto, me encantó, como que es la primera vez que he hecho un slime y eso. Pues yo tenía este bol que era otro slime y se me hizo bien fácil que se guardaba bueno, química, yo no sé por qué como tienes como al afectar se hace más grande. Y que se le gusta, Los bomberos de Nuevo León enfrentan un fuego complicado de extinguir. Se trata de una crisis administrativa al interior de la institución. En los primeros meses de este año, los apagafuegos encabezaron protestas contra los administradores, uniformes viejos y desgastados, equipo con falta de mantenimiento, sueldos bajos, pero además las faltas de dudosos movimientos financieros y la falta de transparencia. En los semanas, Guillermo Guzmán, presidente de bomberos, anunció auditoría. Transcurrieron más de 2 meses y el pasado viernes, en rueda de prensa, respondió una rotunda negativa al preguntarle si ya había resultados. yo sé de todos estos teorías satisfactorias y según yo voy a subir como a científico. La falta de transparencia es uno de los temas más cuestionados. Guzmán asegura que hubo consulta pública en donde el 97% de usuarios de agua y drenaje acordaron donar ¿Y dónde es? de su recibo. Centros de pago se les había dispuesto, se les decía, ustedes estarían dispuestos a donar 2 pesos a los bomberos de Nuevo León para que crezca en construcciones. Y la respuesta a nuestra consulta fue del 97%. Estos 2 pesos por ciudadano no es poco, porque dicen ayudarían a construir una estación cada 2 meses. Pero al preguntar si esta información fue proporcionada a la opinión pública, dijo no recordar. No lo recuerdo, pero sí se presentó en la junta de Comisión Control de Drenaje. El mismo viernes en que se llevó a cabo esta rueda de prensa, un grupo de ciudadanos